dyma Tretarw. Sy'n fi lot o newid o'n ffordd hyn. Ond mae pethau ar fin newid. Os ni'n mynd i achub y pentre, menw ar y safon sy'n eisiau na ni. Bant ni! A eisiau ni greu argraff. Wi ma i gwrdd â'r boi off y carton lladd. So mai. Yes! Bydd edi'n dwlu yn y fe mynydd. Mi'n siŵr allwn ni ffind o ffordd o bas o'r amser. Mae'n mynd i fyta fe'n fyw. Pan bod i'n mynd off dar plonca. Y dyle ti stop o'n eich lle llwyr o Crwt Brian ar e. Beth? Mae'n amlwg bod ti'n ffansio fe. Ardal, wledig, hyfryd, cymuned, hawddgar dymuno, bla bla bla. A dyna'n sengl golygus. I chi off eich penne? Mae'n syniad chwyrthynllyd. A syniadau radicals eisiau i achub y lle un. Pynwch chi waled? Sori. Iawn. Daniel. Cynllun llath ma'n ei fi edrych mlaen at Ron Sengl am weddill nos. Ma' hwnna'n bonker. Waw, na beth yw bywyd. A wy'n credu bod nhw'n mynd i lico be maen nhw weld. Gloi, mae rai chi weld hwn. Wow, ond yw'r lle rhyfedda dwi rioed i bod. Cara fi, cyfres ddrama gomedi ramantus newydd ar S4C. Ar deledu, ar-lein, ar alw.